Halo teman-teman, kembali lagi di AHP Channel. Hari ini saya akan membagikan tutorial upgrade RAM pada PC secara mandiri. RAM yang akan diinjek ke dalam PC kapasitasnya nanti 16 GB 2 piece. Jadi nanti totalnya harusnya 32 GB. Oke, kita langsung saja mulai ya. Pertama-tama kita siapkan dulu PC-nya yang sudah tidak terhubung ke listrik. Lalu RAM-nya. Di sini saya pakai RAM Vigen yang long dim. Selanjutnya obeng untuk membongkar. Oke, kita langsung saja bongkar bagian samping PC-nya menggunakan obeng ya. Atas dan bawahnya kita buka, lalu kita tarik. Oke. Nah, selanjutnya kita ambil RAM yang sebelumnya sudah terpasang di dalam PC dengan cara kita menekan bagian samping RAM-nya. Nah, ini ada di dalam sini, kayaknya kurang kelihatan ya. Jadi dia ada di dalam sini, kanan kiri RAM-nya. Ini RAM yang pertama. Lalu ini RAM yang kedua. Sebelumnya saya pasang 2 piece juga tapi 8 GB masing-masing. Jadi totalnya 16. Dan sekarang mau di-upgrade jadi 32, masing-masing 16. Oke, setelah itu kita pasang RAM-nya. Ya, kita posisikan dulu yang nyaman. Nah, terlihat yang bagian biru itu kita posisikan ya. Dia posisinya berdiri. Seperti ini. Oke, ini sepertinya terbalik ini. Jadi kita lepas lagi. Jadi kalau misalnya terbalik, dia tidak akan masuk kedua-duanya. Dia pengganjalnya itu nggak akan masuk kedua-duanya. Jadi cuman satu saja yang bisa mengunci. Jadi hitungannya aman sih, bakal aman. Nah, kita balik. Oke, kita pasang lagi. Kita pastikan dia terkunci. Kita tekan. Sebetulnya ditekan kalau misalnya kunciannya masih bagus, dia akan langsung klik kedua-duanya. Namun kuncian yang saya punya ini udah nggak terlalu bagus, jadi harus sedikit didorong. Yang pertama sudah terpasang, kita pasang yang kedua. Sama juga cara masangnya. Sebetulnya hanya menekan sisi kanan dan sisi kiri sampai klik seperti itu. Oke, dua-duanya sudah terpasang, sudah kokoh seperti ini. Nah, sudah terpasang dengan baik ya. Dua-duanya udah klik. Bulatan putih itu, apa yang putih di atas, terlihat ya. Nah, itu sudah pas. Nah, itu ada atas bawah. Oke, selanjutnya kita tutup saja langsung. Dan jangan lupa dibaut juga ya. Selanjutnya kita cek di sistem. Ini DXDiag, Ctrl R lalu DXDiag. Nah, di sini ada memori. Nah, di memori ini kelihatan totalnya udah 32.000 MB, 32.768 MB, berarti barusan berhasil. Oke, sekian saja video kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Sampai